Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão akompaña husi Prezidente Autoridade RAEOA, Rogério Tiago Lobato, no na'in ba aviaun Aero Dili, Lourenço de Oliveira, sábadu ne'e lansa voo dahuluk aviaun Aero Dili ba Oekusi no Oekusi Dili iha Aeroportu Rota do Sândalo, Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu, RAEOA. Parabéns ba Prezidente Autoridade no imi hotu be prepara buat be furak tebes hanesan ne'e para ita selebra. Tanba merese duni. Iha ita-nia vida, sempre dala ruma ita monu. Ita monu, ain makanek karik, ain naksala karik. Ou monu liu tiha uluk fatuk mak baku iha fatuk ruma karik. Importante ita halo ita tratamentu. Ita hamriik fila fali, kontinua servisu. Ida ne'e mak husu imi hotu-hotu atu kontribui. Iha ne'e, señór José, señór José Gonçalves, imi hotu, servisu hamutuk. Imi sei hetan ami-nia apoiu tomak. Servisu hamutuk, ho hanoin ida. Oinsá dezenvolve rai ne'e, oinsá ita entrega ba Atoni nia oan sira. Responsabilidade. Responsabilidade la'ós de'it iha liman, liuliu iha ulun. Prezidente Autoridade RAEOA, Rogério Tiago Lobato, agradese ba Prezidente Aero Dili, reforsa katak ho lansamentu voo ne'e marka istória foun ida iha rai doben Oekusi Ambenu, liuhusi mantein nafatin konektividade aéreu voo regulár Oekusi ho aviaun Aero Dili Airbus A320 ne'ebé boot, nune'e bele atrai vizitante barak liután atu vizita iha Oekusi. Ita marka istória foun ida mai ita-nia rai doben Oekusi Ambenu. Liuhusi mantein nafatin konektividade aérea voo regulár mai Oekusi ho aviaun Aero Dili Airbus A320, ne'ebé ke boot, bele akomoda pasajeirus por volta de 176. Ne'e fó ona oportunidade atu nune'e bele atrai vizitantes barak. Na'in ba aviaun Aero Dili, Lourenço de Oliveira, hanesan emprezáriu iha aviasaun, tenke fó mós garante katak sei la falta konektividade Dili Oekusi no Oekusi ba Dili, ho bilhete dolar 20 to'o 25 kada voo. Ha'u só bele, entaun ha'u bele fó ba Oekusi mak konektividade mai Oekusi para imi labele falta transporte aéreu. Tanba ida-ne'e, no mós servisu hamutuk ho RAEOA, Anatel, ACTL, señór Ministru Transportes, ho tan ida iha sira seluk tanba ha'u la temi ida por ida. Ha'u agradese ba imi tanba ita hotu-hotu koopera malu hamutuk, para aviaun Aero Dili ohin ha'u bele lori mai iha Oekusi. Iha parte seluk, komunidade Oekusi, Luísa da Cunha, orgullu ho prezensa aviaun Aero Dili bele fasilita viajen Dili ho lalais liután. Ne'ebé ha'u nu'udar Oekusi, ha'u sente kontente tebes tanba hodi fasilita ami nu'udar Oekusi oan bele bá mai Dili.